Çocuğumun annesisin. Bak sürmeneli bir hali bunlar. İş yapıyoruz adamlarla. Bir akşamda normal bir aile gibi davranalım, olur mu? Hoş geldiniz. Senin gibi şerefsizin biri bir kadının hayatını karartacak. Adamım diyen adam da buna sessiz kalacak Ömer. Sana ne lan benim karımdan? İster döverim, ister severim. Dağların dumanı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım. Niye bu kadar iyilik yapıyorsun? Biz Karadenizliyiz. Ocağımıza düşeni koruruz. Ne yapacaksın? Tahir'i Karadeniz'e gömeceğim. Sen anlat Karadeniz.